Ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, yang pertama, ingat keu Tuhan. Ingat keu Tuhan ku. Yang kedua, taulan, ingat keu dosa. Ingat keu dosa tamoe beukayém bak takhém-khém geubi bala lé Allah. Ureuëng syiek lôn. Bagaimana maraknya uroe nyoe kehidupan geutanyoe di Aceh? Ureuëng hana pike lé masalah maksiet, masalah dosa, mungkar, di mana-mana terdapat di Aceh. Soe na pike teuntang nyoe, Teungku meutuah? Mandum uroe nyoe, Teungku. Apakah dari kalangan pemerintahan, dari kalangan tanyoe, Teungku, ureuëng nyang muphom agama, semuanya lagi disibukkan. Uroe nyoe super sibuk manusia. Sibuk. Peue sibuk, Teungku? Sibuk keunoe pike keu nyoe, nyoe. Asoe pruet. Maka jih wajar. Neukalon mi, ulama geucok pulang lé Allah. Ulama. Sidroe-droe, sidroe-droe geucok pulang ulama lé Allah. Keu geulantoe hana, Teungku. Bék neujak meulumpoe na keu geulantoe, hana. Tapi lôn sempat terfikir, ya. Lôn sempat terfikir, Teungku. Neukalon begitu tajamnya perubahan, deuh. Bahkan nampak oleh ulée geutanyoe bansa Aceh nyoe deuh. Nyoe lôn lakée meu'ah. Allahyarham ayah geutanyoe di Jeunieb nyang mulia. Ayah Jeunieb, bék neukheun keu ayah sôb, Teungku. Lôn lagée kureueng sopan bahasa, hana galak lôn. Ha? Ayah di Jeunieb mantong. Daleh pih lakab ayah di Jeunieb hana dua, satu. Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan, ya, mulia droeneuh nyan. Tameulakée bak Allah beu dalam syurga-Nya Allah, uroe nyoe beuteungoh neumeuseunang-seunang idéh keu droeneuh, ya Allah, gurée kamoe, ureuëng syiek kamoe, ya. Beliau kan sempat mencalonkan diri sebagai wakil gubernur Aceh. Ya kan? Ini pelajaran. Nyoe kon masalah até, Teungku, kon masalah keu hana galak, kon. Ini pelajaran, nampak real di hadapan mata. Tolong kita cermati. Posisi beliau kan sebagai calon wakil gubernur Aceh. Tiba-tiba beliau dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala karena Allah sayang that keu beliau. Bék keunan. Itu selesai satu masalah, ya. Masalah yang kedua. Di posisi beliau, na treb meugantoe, Teungku? Hana. Langsung na geulantoe. Tapi sebagai seorang sosok pemersatu umat, lagée perawakan dan sifat tujuan yang dibangun oleh ayah, diri pribadi ayah, na geulantoe ayah? Kiamat donya hana geulantoe. Tapi meunyoe keu posisi nyan cit cukup tajam, na ureuëng laén ju rab, hana tune-tune, rab. Langsung na geulantoe. Inilah yang perlu kita pertanyakan pada diri pribadi kita. Ada apa? Pakon meunoe ka kehidupan kamoe, ya Allah? Peue atra nyang salah bak geutanyoe? Pakon jeuet keu peradaban ureuëng udeb di Aceh nyoe ka lagée nyoe? Ulama abéh geucok pulang lé Allah, keu geulantoe hana. Bahkan uroe nyoe nyang meutimoh kub jai ureuëng, Teungku, seleb. Ulama geucok, seleb timoh. Keupeue teuh? Ha? Ini kan nampak berlian dikutip oleh Allah. Ha? Kerusakan deuh tu. Walau maaf, ya, kepada seleb-seleb Aceh, kon lôn hina droeneuh. Ya. Kon mandum seleb teuboh, Teungku. Na cit seleb-seleb nyang na manfaat keupeue keudroe geuh. Ha? Kan jangan bék-bék tadusta lah tanyoe kan. Na manfaat. Hai teuh ibantu ureuëng gasien, na kon hana. Na nyang bermanfaat. Tapi nyang le si tukang rusak. Maka jih gara-gara nila seutitik rusak susu seubelanga. Nyoe istilah. BO sagai peunyakét, Teungku. Kub jai timoh peunyakét brok-brok, Teungku. Nyang manfaat BO, nyang brok nyang paleng ramé, Teungku. Abéh reuloh nama Aceh uroe nyoe ngon peureuté seleb-seleb nyang tukang panco nama baik Aceh. Ha? Nyoe ata nyoe itimoh. Nyoe han gadôh peunyakét nyoe, Teungku, han gadôh. Sedangkan ulama saboh-saboh geukutip lé Allah. Gadôh di hadapan mata geutanyoe. Nyang gét-gét kok hana lé. Peue tanda? Tanda memang geuneuk panco geutanyoe ureuëng syiek lôn nyoe. Ilôn yo lôn, lôn peugah mantong mi meutuah, hati-hatilah. Uroe nyoe kehidupan peradaban di Aceh itu cukup miris. Apalagi kan sempat digaung-gaungkan itu HAM, hak asasi manusia, undang-undang perlindungan anak. Marak di Aceh, oh, luar biasa. Ngon gara-gara jalannya undang-undang perlindungan anak, dek na aneuk miet uroe nyoe terlepas daripada didikan aturan agama. Nyan tan soe pike. Meu'ah. Lôn meunyoe jalan Pidie Jaya han ék lôn hafai deungoe. Karena lôn tugas ék lam moto éh, nyan urusan supir lôn. Ha? Tapi pernah kedapatan padum-padum goe deungoe. Ha? Kon sigoe dua goe, bahkan sigoe minggu meutai-tai jalan Pidie nyang los lane timang, blang di sampéng blah noe, blang di sampéng blah noe. Nyan daerah teuh ka tuwoe lôn, aneuk miet tingkat SMP meutuah. Tingkat SMP ka mulai icét ôk ngon Honda grong-grong ku, supo aneuk. Han mungken aneuk miet Banda Aceh nyang main Honda keunoe bak droeneuh. Han mungken aneuk miet Medan keunoe nyang Pidie nyang main, hana mungken. Supo aneuk. Kenapa hari ini bisa terlepas? Bahkan hidup mereka itu menjadi manusia yang bebas dalam pergaulan. Ho ka mai. Bèk neupeugah aneuk gob. Nyoe tanggong jaweueb mi meutuah keurusakan moral generasi Aceh uroe nyoe. Dan soe peureumeun. Jangan kalian harap ada pemerintah, pemerintah tidak mau turun tangan. Jeuet terus terang kupeugah, hana peureulèe kuteumakot teungku. Soe pemerintah uroe nyoe, dari organisasi apa, instansi apa yang ada peduli terhadap rusaknya generasi Aceh? Hana. Semua diam. Nyang na sibok nyang keutok ngon gara-gara pemilu nyoe. Nyoe sibok. Han lôt i timu, han lôt i barat, han sép ngon tokoh politik, sibok keu politik. Sibok keu politik, sibok keu pemilu. Nasib Aceh ka pike siat. Sakét até kupike. Ka peugöt pemilu hanya untuk ka gaung-gaungkan awak kah mat kekuasaan. Kalian itu memang sudah tertanda sebagai orang yang haus kepada kekuasaan. Tapi neupike nasib Aceh. Nyan teuk kutanyong lom, Pak, nyang ka teken kontrak, nyang teken kontrak tambang di Aceh Barat. Nyan pane manusia teungku? Nyoe biek Aceh. Bèk keu peubloe lé hasé Aceh keu awak luwa. Tanyoe droe teuh Aceh uroe nyoe gohlom tateumé rasa, ka lheueh iteken kontrak lé arah katée nyan keudéh u luwa. Gob pajoh hasé Aceh teungku, sakét that. Nyan untuk uroe nyoe keuneuk ék keu peumimpin, ikée bah beubèk jadèh pemilu keudéh kaya, eu leumo-leumo keudéh. Galak keuraya. Ada yang mengatakan kan, pemilu ini kan pesta demokrasi rakyat. Ka meurunoe peugah haba lé. Meurunoe peugah haba lé. Pemilu nyoe pesta demokrasi pejabat. Péng di bawah nyan teungku. Iteken lé di saboh teungku. Nyan kon diteken kontrak tambang, ha, migas, dek na hasil bumi Aceh. Kontrak nyang ka tateumé rasa ureueng meutuah. Bahkan dek kalon lé gob uroe nyoe, kenapa Aceh bisa dinobatkan sebagai Sumatera termiskin? Di Sumatera, oh ya Allah Tuhanku, luar biasa. Ucap, ucap. Ha? Padahai meulimpah ruah hasil Aceh, pakon meunoe nasib bansa lôn. Rata-rata kehidupan yang penuh dengan keterpurukan, di bawah garis kemiskinan kehidupan bangsa. Sementara kalian para pejabat-pejabat enak-enak menikmati uang rakyat. Sementara hana neupike kehidupan kamoe. Nyoe lagèe nyoe, ureueng nyoe keuneuk mita suara. Kajak ju bak leumo, bak toko satu, kajak ju kayue piléh siat. Sakét that teungku, sakét that. Padum goe ka pemilu di Aceh teungku. Ha? Tanyoe teungoh dipermainkan teungku, ini dipermainkan. Phon raya nyang kureueng di Aceh ni sipeugah lé balong. Bèk nyang peugah-peugah Aceh miskin, hana guna ilong. Phon raya nyang kureueng, dumpeue na di Aceh. Tapi pakon cit rakyat lôn udép lam seungsara uroe nyoe? Karena awak kah hai pejabat, watèe ka ceumeucue hana tanggong-tanggong. Hak kekayaan Aceh bukan hak kelompok, bukan hak partai. Kon hak awak kah, nyan hak kamoe bansa. Awak droeneuh ka lheueh kupiléh lé awak lôn ku siat inan. Kuyue duek siat, kuyue pike keu naseb kamoe rakyat. Perjuangkan hak kami. Lôn keucewa teungku. Maka jih lôn hana galak ku terlibat dalam pemilu, hana galak. Nyoe, padum goe ka tapiléh pejabat-pejabat, dewan-dewan nyang ka lheueh tapiléh. Kerja mereka apa? Neutuléh saboh SMS neukirém keu lôn. Kerja mereka apa? Ék meuka ék, fungsi kerja tidak mengerti. Ék gob ék jih inan. Peue trah hom? Tugas DPR, tugas awak kah nyoe, tugas DPR mengontrol kinerja pemerintah. Itulah presiden. Pakon jih ipeuteubiet peraturan presiden ipeuék minyeuk teungoh malam, sementara dewan semuanya diam, minyeuk iék. Bensin dari na Teungku ipeugadôh. Ini kebijakan pemerintah Teungku. Nyoe lagèe nyoe ka nak peugöt pemilu, seumike lé sigoe teuk, seumike lom, seumike. Hai teumé peuék minyeuk teungoh malam. Kok palèe pemilu preh ureueng ka teungeut. Kok. Galak lagèe negara. Lagèe negara filem karton. Nyan lagèe mantong ung-ung uroe nyoe. Hebat. Boh peue hebat mantong pih keudroe-droe. Uroe nyoe baroesa nyang lewat artis-artis dum Teungku. Seperti pelawak-pelawak. Aléh peue ineuk peugöt dan nanggroe nyoe hana kuteupeu sikét. Ineuk peugöt panggong sandiwara tang. Sakét that Teungku, sakét. Ini fungsi pemilu bagi kalian. Kalian kayak udép maksiet ngon sebab pemilu. Ka ingat Teungku, pakai utak, ya. Ya, leubeh-leubeh penyelenggara pemilu. Ini kalian ingat. Ini adalah teguran utama kepada penyelenggara pemilu. KIP, KPU, Bawaslu. Ingat, meunyoe sempat terjadi money politik kali nyoe, ilôn hana kuiem kali nyoe. Ha? Kalian harus bertanggung jawab. Apabila terjadi money politik di Aceh, kemungkaran kembali terjadi dengan gara-gara pemilu, KIP tanggung jawab. Beurangkapat kuseutôt tu. Hana peue ka mayang. Bèk ka pike kèe tiga empat, hana kuteumé deungoe kah ilôn. Ha? Pat di Aceh Jaya ka lheueh kukonfirmasi dengan PJ Bupati, ha? Dengan Bapak Kapolres, kepolisian, le meurumpok pihak-pihak kepolisian. Ilôn lôn konfirmasi, lôn tanyong bak awak nyoe, pakon meunoe keu Aceh? Bahkan lôn minta pihak kepolisian melalui Kapolda Aceh, ha, nyoe disuruhkan kepada Kapolres-Kapolres di setiap kabupaten. Tolong, kali nyoe lôn lakèe bak pihak kepolisian. Karena bak pihak-pihak pemerintah, baik itu daripada kalangan MPU, Dinas Syariat, seolah-olah mereka tidak berani atau tidak mau bekerja. Ya, entah apa yang mereka takuti, saya pun tidak paham. Lôn sedih. Weueh, nyoe lagèe nyoe Teungku meutuah, seolah-olah kejadian pemilu nyoe memang sengaja. Sengaja Teungku ineuk reuloh nama-nama Aceh lewat money politik. Luar biasa. Abéh meusipreuk bansa lôn kah. Kali nyoe ka lôn pakat ngon Bapak Polisi, di Pidie na padum droe pihak kepolisian, sudah saya konfirmasi, nyoe ubena bansa lôn, bansa Aceh, bansa mulia, neupaduli siat. Kali nyoe Teungku, bèk neuharap kepada pemerintah, bèk neuharap kepada penyelenggara pemilu. Tanyoe sebagai rakyat Aceh, bangkitlah hai bansa mulia, neubangkit. Nyoe kali nyoe ka troh masa untuk tamat keudroe teuh Teungku kekuasaan lewat penyalahgunaan pemilu. Nyoe ureueng syiek lôn. Tiep-tiep thon ihambo-hambo péng nyan kon péng yah awak nyang beuneupatéh lôn. Nyoe keuh péng nyang baroekon ipeusapat seulama iduek 5 thon. Nyoe keuh péng Teungku, péng geutanyoe, ho péng, ho péng baroekon. Keumana mengalirnya dana otsus? Ho ka péng? Nyoe keuh kali nyoe mulai lom. Péng droe keudroe teuh Teungku, kita cuma dimanfaatkan ibarat leumo nyang ka lheueh pasang taloe Teungku. Cukup sakét ka naseb bansa. Sakét that. Droeneuh beusadar, beusadar. Nyoe neubangkét kali nyoe, meunyoe neuteumé ureueng bagi-bagi péng lam gampông Teungku, bak polisi kali kupeugah. Pihak kepolisian tolong neusikapi siat kali nyoe. Neudrop, jangan kasih ampun kepada mereka, jebloskan dalam penjara. Karena ureueng droeneuh hai Bapak Polisi le that kalon-kalon nyoe, dia berusaha. Pihak kepolisian juga turun tangan. Masalah ureueng inong uroe nyoe, prostitusi online, nampak? Oh, ureueng inong ka, bèk pura-pura bangai. Prostitusi nampak lé. Hai awak peubloe tempe cungong. Nampak? Nyoe uroe nyoe marak that ka di Aceh. Neupatéh atau hana, terserah kalian lah. Ya, di kafe-kafe mereka mangkal pakaian-pakaian ka lagèe inong Medan Teungku. Nyan sudah dipasang tarif. Bahkan ada mucikari-mucikari uroe nyoe bebas. Lôn angkat salut kepada pihak kepolisian. Tolonglah pihak kepolisian yang lebih utama. Kalian punya kekuasaan, kalian punya kekuatan. Turunlah, bantulah agama Allah. Neubantu agama. Laén hana lé peue harab Teungku meutuah. Lôn Teungku cukôp icah, nyang meucikot bab peureuté cukôp até ku. Bab rab palak ku. Icah, icah Teungku. Ka jameun kon kupeugah bèk lé neupeugah peureuté, bèk lé neupeugah peureuté. Ngon tapeugah peureuté icah. Meukelompok. Itanyoe uroe nyoe na iéleumé tapeugah, tanyoe hanjeuet tapeuputôh silaturahmi. Tapeugét partai nyan peuputôh silaturahmi, Teungku. Tapeugét keulompok jéh sabe keulompok jéh, tapeugét peurmusuhan, tapeubeudôh lom, tapeubangkét lom pertikaian sesama bangsa. Pakon lé hana muphom lé bahasa. Nyoe teuka seb meukotak-kotak, ka seb karu ureuëng neukhém. Iron kiban neukhém, ka meuteumé keukuasaan, jabatan ka na bak jaroe. Ya awak droe ku sabe-sabe masyarakat uroe nyoe ka mulai meubeungéh-beungéh, ka mulai meukheun-kheun, ka mulai tak baleho, Teungku. Nauzubillah, peue nyang teujadi deungon wab pemilu? Han teuingat droeneuh keu dosa, han teuingat droeneuh keu pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Kiban ka naseb bangsa neuseumiké, hai bangsa mulia neuseumiké. Hana ureuëng laén nyang tem pike keu naseb aneuëk bangsa. Ho droeneuh cuco-cuco indatu di mana pun kalian berada, neuwoe meutuwah, neuwoe. Ka troh masa, Teungku, neuwoe taperjuangkan kembali hak kedaulatan Aceh. Hai lé kupeugah, Teungku, ata taseuet droeneuh bék lé i luwa. Nyang na di luwa neuwoe lam nanggroe, ka troh masa. Nyoe meunyoe hana tem, Teungku, awak nyoe biet-biet ilmu cuca neukalon peue atra ipeugét keupada Aceh uroe nyoe. Hana lé toh tem pike, Teungku. Rusaknya moral generasi-generasi Aceh di akhir zaman, ya Allah, ya Rabbi. Bahkan, Teungku, uroe nyoe neukalon kiban bala nyang geulom lé Allah u Aceh. Meutai-tai, Teungku, laju-laju menyudutkan yaitu pesantren dan dayah-dayah. Teungku-teungku uroe nyoe keunong fitnah. Nyoe nyang peureulée, nyang diharapkan, Teungku, kan? Beumupake sabe-sabe teungku, kan? Jadi lôn tanyong siat, iéleumé nyang ka lheueh geutitip lé Allah, ke mana kita pergunakan? Ho taba iéleumé nyan, Teungku? Apakah untuk menyadarkan umat manusia supaya mereka sadar kembali ke jalan Allah, ataupun semakin tersesat mereka di jalan nyang hana meu'oh uroe nyoe, Teungku? Nyoe cit jaweueb siat. Ayah, ureuëng syiek lôn, meunyoe kheun droe nyang bangkét kali nyoe untuk tamat Aceh, Teungku, bék na lé dalam ranah kemaksiatan dan kemungkaran yang luar biasa. Nyoe bagi-bagi péng terang-terangan, meunyoe jameun ikheun serangan fajar, Ibu, bah. Jameun serangan fajar, karena mantong seupôt dibagi péng. Nyoe ukeue nyoe jeuet neukalon, Ibu, bah. Ukeue nyoe teutap, yaitu serangan duha jih. Watée ka peunoh dia bagi. Hana yoh lé gob. Gob hana yoh lé uroe nyoe, pakon, Teungku? Karena hana lé aturan. Aturan hana lé. Keusoe yoh, teuma? Meunyoe jameun nyoe, Teungku, na yoh teubacut, uroe nyoe teuingat kan? Siapa yang kita tidak pernah kedapatan? Ci jaweueb teuka. Beujujur. Uroe nyoe bék sulet, Teungku. Sulet nyan ureuëng paleng paléh di ateueh muka donya. Nyoe ka ijah, Teungku. Hana lé bahasa meunyanyi ulôn tuan, hana lé boleh kita meunan. Nyoe kan? Pajan nyang hana tateumé money politik, semua kita dapat, na tarekam, tapi kok nggak ada tindak lanjut? Bahkan kasus jih puntông siteungoh jalan, apa karena dibayar? Nyoe meunan, meunan sistem, Teungku. Nyan hana lagot keunoe Aceh, Teungku, ka puwoe keudeh u Jakarta balek. Nyang meunan peuraturan. Aceh nanggroe beursyariat. Itanyoe bangsa pih bék meumadai peulabô, Teungku. Ateueh nama han sokong lé syariat agama, tolak. Wakil Bupati Aceh Besar awai. Maka ilôn keupulangan beliau sedih. Keupulangan beliau, beliau berjuang untuk agama. Bahkan maskapai, pramugari nyang tamong keunoe u Aceh wajib menggunakan hijab. Ilôn beumeunan. Beumeunan harapan, Teungku. Tapi meunyoe tok uroe nyoe neuék keunan, Teungku, untuk neujak peukaya keuluwarga droeneuh, untuk neujak dukong program Jakarta, ikei ba beuthat bék keudeh. Meuseu hana peumimpin Aceh, ka keuh imat lé Jakarta lagée jameun ju ka lheueh kai. Ha, ék tateumeunak di tiuroe. Tatasot, tatasot, tabi-tabi. Atau bék jadeh hari pemilu, Teungku, kan? Nyoe na program bak lôn. Pemilu bék jadeh ju. Ha, ma. Ikei nyang man soe duek, Teungku, calon keu na dua, iduek tu siat sapo dua nyang bék meupaké. Jeuet kan? Jeuet, tapi ciptakan beuna pemilu, beuna lawan. Nanti ciptakan pihak keulhée, tukang peugah-peugah lam kawan. Aceh uroe nyoe panas. Nyan kana peunyakét sidroe. Aceh panas, supaya ngak ie ureuëng. Padahai hana panas sabe-sabe droe teuh. Iduek ju dua-dua thoi teungoh sapo, Teungku. Ha? Nyoe maah, maah. Gohlom pernah lôn sebut nama. Di setiap lôn dakwah gohlom pernah lôn sebut nama nyoe kan. Tapi sang lagèe até ku mot-mot meunan, keuneuk peugah nan malam nyoe sigoe. Ya, keuneuk eu soe nyang kab capli nyoe. Meuseu nyoe kan calon ombus, calon mualem, ya kan? Kan dua droe nyan kan? Nyang tameuklok keupeue? Oh, meunurot tanyoe soe umpamanya, kali nyoe keu soe taneuk jok teuh, ci duek ju mualem that. Duek mualem that. Peue bèrèh that Aceh? Peue atra peureulèe tapeubeurèh? Kan pasti dia tanya kan? Geutanyoe lé mualem. Maka meunan nyoe kupeugah ilôn, geulantoe peugah lé bansa Aceh, lôn mewakili bansa Aceh, kupeugah laju. Nyang peurtama, barcode bak SPBU peugadôh. Ha? Nyan bajeueng nyang tukang ciptakan barcode nyan bajeueng, meunyoe hana kateurimong keu cok kèe teuk. Haram jadah. Keu ho nyang kujak ya pidato payah boh pertama. Hanjeuet, hanjeuet pakèk deungoe. Watèe ka kujak, beurakot, kok trép ka hana kuteumeunak kèe. Kan memang ka ilakèe, ka ilakèe keuadaan deungoe. Trép that ka kuteun-teun han lé kuteumeunak. Peulom ka kuterjun dalam dunia tasawuf, kupike jeuet kukalut-kalut, rupanya han keumah. Maken kukalut kèe, maken yok-yok kreh awak nyoe. Han kubiarkan, han kubiarkan. Meunyoe diancam sudah sering, ka sering. Bahkan Bapak Kapolres Aceh Jaya itu super. Selesai saya berpidato, geupeuluk lôn. Geupeugah lé Bapak Kapolres, "Ambil nomor HP anggota saya, kalau ada apa-apa di jalan, telepon saya." Ilôn beumeunan. Neudukong kebenaran yang sedang saya sampaikan. Bèk neujak dukong lôn, Teungku, bèk. Nyang lôn peugah nyoe beutôi, neudukong nyoe mantong. Beu kareuna Allah. Hana peureulèe neujak dukong lôn. Nyoe meunoe tiap pihak-pihak kepolisian. Ilôn galak, Teungku meutuah. Maka ureueng syiek lôn meunyoe diancam ilôn ka sering that. Babah HP, Teungku. Teungku bèk neupeugah nyan. Lôn peuingatkan kepada calon gubernur ukeue nyoe. Yang pertama, barcode peugadôh. Itu yang pertama. Yang kedua, bèk neuteken ubena na tambang. Apakah itu tambang batu bara ataupun emas, migas dan lain sebagainya. Semuanya ambil persen. Jok keu rakyat droe, beu teumé pajoh lé rakyat droe teuh kali nyoe. Óh lheueh nyan, peugah that bak, peue kheun u pusat keudeh, Pertamina, PLN, hanjeuet lé bernaung di bawah naungan pemerintah. Ingat, karena kesempatan untuk icu-mucu pemerintah lewat PLN dan lewat Pertamina itu semakin membuka peluang ubé raya. Yang sengsara tetap rakyat. Neukalon, ipudeb lampu pajan galak jih, ipeulon pajan galak jih. Bayeue hanjeuet teulat. Peraturan-peraturan ceurapée nyan dari manyak kée jameun ka peraturan meunan. Watée tabayeue, "Kenapa mahal kali, Bu?" "Ibu, Bapak bayar yang Bapak pakai." "Meukupakai tan." Ini memang ka meunan peraturan, Teungku. Karena awaknyan doktrin, i doktrin nyan lé Belanda jameun memang yue sengsarakan rakyat. Nyang theun kok sabé-sabé geutanyoe. Awaknyan itu peue-peue nyan. Pertamina meunan cit. Pakon bensin ni peugadôh nyan cukup sakét até ku. Ameudeh bensin laén ni peuna lé. Bèk nyoe kiban carông lé pemerintah pakai jikeu bangai that ka akhé jameun nyoe lé. Atra kana ipeugadôh, Teungku, makan bangai. Igob atra gohlom na iciptakan ini untuk kemakmuran rakyat, kasih subsidi, subsidi kepada rakyat. Petra, petra droeneuh. Petra. Bèk lé neujak kasoe, teuteungoh göt-göt kali neujak kasoe. Beuidong, beuidong keu bunoe, beuidong keu bunoe. Soe yue mèt-mèt. Nyang hana tayue neukeureuja. Ureueng syiek meutuah yang berbahagia. Banyak kebijakan yang mesti direnovasi, dibuat perubahan oleh pemerintah Aceh. Uroe nyoe neuajukan, ini kesempatan kita rakyat untuk menentukan sikap sebagai pemimpin Aceh ke depan. Meunyoe nyoe han direalisasikan nantinya, tidak bisa diselesaikan, maka Teungku meutuah hana peue cerita pemimpin, ikei babah hana pemimpin jeuet. Droeneuh beucarông bansa lôn, beucarông. Nyoe lagèe nyoe mi meutuah uroe nyoe. Kenakalan remaja, aneuk-aneuk geutanyoe, droe nyang tem bangkit. Bak soe na harap? Mesti lôn tanyong bak droeneuh. Nyang peugah teuk, oh, di pemerintah kan sudah ada dinas syariat, Ibu. Beutôi, WH na, Satpol PP na, na, razia na. Itu hana tapeunafi dia. Na, ipeugah razia di kalangan pemerintah. Na, sithon sigoe meunyoe na. Na. Berarti na. Sithon sigoe nanti ka contoh buleuen puasa, kana razia lé Ibu. Keu lewat nyoe. Bèk jak-jak keuneuk ngilu keutat, pakai razia. Uroe nyoe, singoh-singoh aneuk ku. Uroe nyoe nyang bèk. Bèk ulo-ulo lah. Dah. singoh geutanyoe, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Bandum, hana keucuali nyoe. Kita akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah. Mandum ka geuhôi. Droeneuh Pak Geuchik, hana pun akhé-akhé nyoe tulông. Mandum, Pak Geuchik, Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan. Nyang ka leupah ka lheueh nyan tasinggong nan keuchik, beudôh keuchik meusaboh Aceh, iseuep make piôh tara. Ya peugah tanyoe pajoh péng gampông, aja nyang idrop-drop nyan lhèe soe, meunan kurupeue sidroe. Hana pajoh-pajoh bak gleh-gleh that dum. Nyoe nyang lôn peugah, mandum geutanyoe peumimpin. Droeneuh Pak Geuchik, droeneuh tuha peuet, tuha lapan, Teungku Imum, dusun, kaur agama, semua kalian tidak terlepas. Singoh geutanyong lé Allah, masa droeneuh duek keu peumimpin, pakon bisa teujadi sogok menyogok lam gampông? Pakon neuiem? Geuhôi lé Allah, hana pun nyang ingi tulông. Geuhôi lé malaikat singoh. Pak Geuchik beutajam. Mandum ilèe phon, phon mandum ilèe geuhôi. Mantong kan geutanyong sidroe-droe, nyang na meukumat. Oh hana, seulamat. Ka inan sagai bahasa. Tanyong lé malaikat, "Na peureunah gadoh keu keuchik jameun kah i donya?" "Na, malaikat." Tanyong lé malaikat, "Padum boh periode?" "Saboh, ureueng nyang karab dua, meuhai piléh lé kèe ureueng nyan." Nyan tapeugah di inan nyoe, tapeugah di inan. Man peue keujeuet hai piléh. Ha, teupeue awak nyan phon ipeugah galak keu lôn, yue ék lom, rupanya keu ineuk peuramah kèe ureueng nyan tiga. Soe ngon kah watèe nyan? Na, Bapak Sekdes pih na, han, Teungku Imum na cit, awak nyoe mandum. Lheueh kutanyong bak kah lé, tanyong lé malaikat. Watèe kah jeuet keu keuchik, na sogok menyogok lam gampông? Lam gampông kah na teujadi sogok menyogok? Na cit. Hinoe sagai raya su tanyoe nunggu. Idéh cit raya su han teulheueh igoe tuboh malaikat. Ha? Kok bisa keujadian? Peue keujeuet han ka jeuet tham? Hai, tham na ureueng nyan keuh? Na gua tanyong bak Teungku Imum, Teungku Imum pih hana respon. Teupeu nyan. Kheun lé malaikat, "Hei, Teungku Imum keunoe! Teungku Imum keunoe, hana kuturi lôn, hei!" Jak Pak Geuchik. Oh, Teungku Imum ni jak keudeh nyan. Ikei keudeh, ikei sidroe lah. Ureueng nyan tiep Teungku Geuchik droeneuh imum ka irong, ka na kutanyong bak droeneuh, hana neupeugah teupeu, ikei ka geutanyong, kiban kupeugah ma ureueng nyoe. Kheun lé Teungku Imum, "Keupeue ka ba-ba nan kèe lé kah? Mai kèe kutanggong sidroe ku, oh nyan nanti di lam donya, lam gampông kan dua teuh, kan na roh uet sidroe nyoe teuh." Oh, rupanya na roh uet. Jak lah dua-dua keunan. Kheun lé malaikat, "Nyoe keuchik, nyoe imum. Sigoe saboh periode." Nyoe na teujadi sogok menyogok lam gampông. Na ureueng nyan itamong caleg, awak tim ses pih na ipeugah, ipeugah tenda keu gampông, man hai ka tajok ju. Oh, tenda. Soe setuju, kan? Hai, peurangkat-peurangkat setuju mandum. Hei, peurangkat mandum keunoe. Han le neudeungoe. Hinoe jeuet neugeusé deungoe. Awak lôn masyarakat, ya, na guru kadang-kadang na nunggu bebek sapo, kadang-kadang, kadang-kadang. Meunyoe na kan, nyoe na bebek. Ka lheueh itu mandum, kaur agama mandum, geutumpok mandum. Geuyue dong teuh keuchik sibagai imum. Dong ikeue. Teungku Imum dong ikeue. Geukheun lé malaikat, jameun hana yo keu Allah keuh? Hana yo keu siksa Allah? Hana ka teupeue na uroe persidangan, Yaumul Mizan, hana ka teupeue nyan kan? Na ka teupeue balasan dari orang yang membiarkan ipeubiyeu maksiet lam gampông, dan na tanggong jaweueb kepada pemimpin, na ka teupeue kah? Hana kan? Hebat nyang ka deuh pintoe neuraka, ci abloh keudeh. Ci bak rasa siat. Ureueng syiek lôn bèk sampai tateumé rasa nyoe. Ilôn teuh lôn peugah meunoe sayang keu droeneuh. Kita cuman jadi alat politik para pejabat. Tanyoe cuman dipeugét keu peuralat, keu alat geutanyoe sebagai untuk memuluskan kekuasaan mereka. Sementara penanggung jawab singoh teungku hai tatanggong jaweueb. Meunyoe neujaweueb neuulok-ulok mi, nyang keu lidah neuputéh lé malaikat nyan, nauzubillah. Neucok péng nyan han. Neumeujanji malam nyoe han lôn cok péng sogok barangkasoe jok. Neumeujanji? Lôn meujanji. Hana soe jaweueb, aku teupeu simpeuen nyan. Bèk, meutuah bèk. Lidah, ya, lidah. Nyoe sigoe ka iteumé rasa trah hareuem teungku lakèe lom. Nyoe lidah nyoe teungku singoh. Kiban lé kheun watée neukoh teungku meusambong lom. Karena neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Baddalnahum juludan ghairaha." Setiap kulit mereka itu yang hancur diganti oleh Allah dengan kulit yang baru. Digantoe lom, disiksa lom, digantoe. Nyoe lagée nyoe mi, lidah nyoe ka lheueh tamuet atra hareuem, geukoh lidah lé Allah lam neuraka, geugantoe lom, geukoh lom, geugantoe lom, terus menerus, liyadzuqul azab, supaya kalian merasakan azab daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bék. Hana péng bah beudeuek jadi nyang hareuem bék nyoe teungku. Bagaimana perjuangan para sahabat-sahabat Rasulullah? Bak geupeutheun bék geuuet atra hareuem ureuëng syiek lôn. Tanyoe uroe nyoe pakon ngon atra gara-gara BU, kôb seudeh takalon nasib Aceh, ummi. Meunyoe atra nyoe han ék lé tapeububar, han ék tabubarkan lé, maksiet terus merajalela, hana lé soe peureumeun terhadap syariat di bumi Aceh, neupreh, neupreh. Lôn yakin, lôn yakin, banjir besar akan geundram lé Allah tanyoe di Aceh nyoe, akan geundram. Neumat mi meutuah. Lôn hana lôn meulakée, kareuna watée lôn kalon Allah sang-sang ka beungéh keu geutanyoe bansa mi meutuah. Óh watée Allah ka geupeutreun bala, barô tameuratap, taklik, tamoe bak eu, tameulakée, "Ya Allah," hana guna lé mi. Nyoe gohlom keujadian 10 jaroe teuh ulée keupada ureuëng syiek lôn. Gata-gata nyoe ban sigom bumoe Allah, marilah kita bangkit. Kita pertahankan syariat agama nyoe. Jangan biarkan siapa pun teungku yak meucuca dengan syariat agama bék teungku. Apakah ureuëng nyang pakai peci atau nyang pakai dasi, sama-sama teungku. Pandangannya tetap sama. Buet hareuem tetap hareuem. Mari sama-sama takeureuja kali nyoe. Lôn teumakot mi. Geundram lé Allah bansa mulia nyoe teungku akan hanyut teumandum teungku. Akan tapiléh bangké teungku meutuah. Beungéh Allah geuyok-yok lom Aceh nyoe, geumpa lom sigoe teuk ho teuneuk jak. Droeneuh ureuëng Pidie Jaya, ureuëng Pidie ka lheueh neurasakan dahsyatnya gempa. Han tateumé plueng teungoh malam, peue na reuncana talakée meuulang ata nyoe? Meunyoe na teungku, neupajoh hareuem ju kali nyoe beumeusigoe teungku, ngat geulhoh ju Aceh-Aceh lé Allah. Nauzubillah. Beuyo teubiet, bék watée ka trok teungku barô la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watée gohlom trok meutapeurumeun ta. Meutapeungeut sang-sang teungku lagée tamayang-mayang. Allah murka teungku. Ingat, peue neupeugah lé Allah, geuyue takot. "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Ingat, gob uroe nyoe teungku hana ié nyan. Kafé Yahudi neukalon teungku hana ié teungku. Bahkan nyang lôn hai kuteumike teungku, nyoe karab ka pertengahan buleuen Maulid teungku kan. Jameun ka lheueh tapeugah, hai panitia Maulid, bék lé kabloe ié Aqua, bék lé kabloe ié Aqua, entah klo, entah na proyek perusahaan awak nyan ngon Israel. Bék lé kabloe ié Aqua. Neukalon baroe malam baroe teungku, ipat saboh aula aneuk miet reutak nyoe ipeusapat lé Israel dibom. Nyang galak tangieng lagée nyan disiksa ureuëng Islam. Uroe nyoe mantong neupakée ié Aqua, mantong neulancarkan, neubantu péng Israel teungku. Nyoe ét malam nyoe mantong gencar that diserang tuju Gaza teungku. Pakon tanyoe han tatem pike, kafé hai éh uroe malam nyan. Di mana nanggroe-nanggroe Islam itu sudah menjadi target mereka, akan dihancurkan. Peradaban keislaman itu akan diruntuhkan. Neupatéh. Kali nyoe masalah akidah peureulée tajaga. Gob hai im teungku. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ha? Kafé Yahudi hana akan ié uroe malam teungku. Meunyoe gohlom ipanco geutanyoe, ipeubalek arah kiblat geutanyoe teungku meutuah. Nyoe sang bak lôn kalon karab-karab teungku meutuah, karab. Ureuëng ka imoe habéh-habéh that teungku. Ngon bab politik nyoe imoe habéh lén, ngon peureuté imoe habéh. Walaupun payah poh bansa droe, walaupun payah takheun keu bansa droe, macam cara akan diraih kekuasaan nyoe teungku. Artinya geutanyoe ka tameutungkat that ngon peureuté kali nyoe. Peue teuma ka meurasuk dalam jiwa kalian, wahai para penguasa? Apakah irasuk lé syaitan? Peue teuma lé nyang ka grah neuthat peue teuma? Oh, neuneuk peugah neunak peugah Aceh ilôn bèk, bèk. Bèk ék tapeubuet mantong tapeugah teungku. Meunyoe ka lheueh tapeugah singoh han ék tapeubuet, geucap munafék lé Allah, nauzubillah. Nyoe nyang yo lôn. Maka dalam surat Al-Baqarah 120, Sering tadeungoe ungkapan ayat nyoe lewat khatib, penceramah dan sebagainya, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum," ét nan sagai. Padahai kon ôt nan nyoe. Ancaman ukeue nyan, meu'ah, itu leubeh condong kepada ureuëng nyang seuôn kupiah. Ya, nyoe meu'ah. Meu'ah sigoe teuk. Ukeue nyan, itu ayat gohlom habéh mantong koma nyan. Gohlom titik nyan. Maka neusambong lé Allah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, petunjuk yang benar itu adalah petunjuk yang datangnya daripada Kami, kata Allah. Peugah. Ya kan? Bunoe kali neuwanti-wanti, "Hai Muhammad, kafé Yahudi nyan han akan seunang, han akan iém keu gata dan keu umat gata, hatta tattabi'a." Maknanya ialah sigohlom gata dan umat gata beralih peradaban sesembahan mereka kepada apa yang mereka sembah deungoe. Yaitu yang pertama. Neusambong lé Allah. Peue neupeugah, "Qul inna hudallahi huwal huda." Katakan, hai Muhammad, bahwa petunjuk yang benar itu ialah yang datang daripada Kami. "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Nyoe nyang lôn takot. Bék tapeugah lé gata, "Oi, kamoe hana muphom." Padahai awai dilée iéleumé peungeutahuan ka lheueh neujok lé Allah, ka lheueh neupeugah lé Allah. Bék meusaboh deungon program kafé, peudong program Islam. Uroe nyoe HAM kita jalankan, undang-undang perlindungan anak kita jalankan, tapi hukum syariat Islam di Aceh, Teungku, pakon hana berani dijalankan. Padahai Jakarta ka ijok istimewa, Daerah Istimewa Aceh. Tugas pemerintah Aceh ialah untuk melegalkan kanun-kanun pertama, yaitu kanun jinayah. Ci teken siat. Kepada pemerintah Aceh lôn tuan serukan, ya, enteuk tolong kalian diskusikan untuk mengesahkan kanun jinayah tu. Ci kesahkan nyan dah. Bék atra gob saja-saja ureuëng nyoe digaung-gaungkan di Aceh. Aneuëk miet, Teungku, tajok u dayah, Teungku, han geujeuet poh lé aneuëk miet. Sabab undang-undang perlindungan anak, jeuet lapor bak polisi drop. Tapi aneuëk miet, Teungku, meunyoe ipoh Teungku bak dayah, hana undang-undang. Hayeue kan? Hayeue ata kafé nyan, nyan ata kafé nyan. Uroe nyoe ka jalan di Aceh. Nyan hana bék neupeunafi, Teungku, bék neupeunafi, atra nyoe. Ini sesuatu yang realita, real kejadian uroe nyoe nyang hana soe bantah. Nyang hebat hukum Allah, meunyoe teukeudi aneuëk muda meurumpok, cambuk 100 goe. Ureuëng tuha meurumpok, imeuzina, rajam sampai mati. Nyan atra Allah, hana pakai tu. Hana pakai atra Allah. Padahai, "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humuz zalimun, fa ulaika humul kafirun." Hana yo gob, hana yo. Bék pakai hukum Allah. Bahkan dalam gampông-gampông uroe nyoe, Teungku, meu'ah, bék meu'ah that. Nah, meurumpok awak nyoe dimeusum, Teungku, aneuëk miet muda, Teungku, hana hukum Allah, hana. Hukum droe, hukum keuluwarga. Nyang peugri pari-pari sagai jeuet. Atau jeuet tuboh ngon péng, Teungku, macam ka ipeugét hukum Allah di bumoe Aceh. Lôn tanyong bak droeneuh, han beungéh Allah meunan tapeulaku? Sementara ata gob uroe nyoe kok gét, Teungku, kok gét. Aneuëk miet han jeuet poh-poh. Bak rumoh sikula, guru han jeuet dot-dot, bék ilée poh, meudot han jeuet murit. Murit, Teungku, meuirhom bangku ateueh ulée keupala sikula hana upu, sabab di bawah umur. Memang diamankan oleh pihak kepolisian, tapi mereka nanti kan diserahkan kepada pihak rehabilitas, dididik lah, ya. Ada peuleueh lom, Teungku. Nyoe keuh ipeubeudôh aju-aju pendangkalan-pendangkalan moral aneuëk-aneuëk keturunan Aceh. Kalian mau percaya, alhamdulillah. Lôn han kupatéh, han jeuet keu masalah. Kita lihat nanti ke depannya. Nyoe pukon. Bahkan keu aneuëk-aneuëk uroe nyoe ka kurang ajar. Maaf, ya. Lôn teumakot karena lôn na aneuëk miet. Lôn neupeutitip lé aneuëk lé Allah. Lôn teungoh lôn teumike mi meutuwah. 5, 10, 15 thon nyang akan datang, akankah aneuëk lôn nyoe jimudeb dengan peraturan-peraturan Islam yang dibawa oleh ulama-ulama terdahulu di Aceh, ataukah nantinya akan digantikan setelah masa mereka dengan peraturan yang baru? Nyoe auzubillah, Teungku. Nyoe na peunyakét lom teungoh irancang, Teungku. Entah nanti di 2025, maka lôn yo lôn. Maka jadilah kalian, hai pejabat-pejabat Aceh, bék jeuet keu seunambong jaroe Jakarta. Jeuet gata keu peumimpin Aceh, beujeuet keu seunambong lidah daripada suara-suara rakyat Aceh. Apa yang rakyat Aceh butuhkan, itulah yang kalian perjuangkan. Saboh-saboh keuputusan daripada presiden, oh, bak neukalon, nyoe hana menguntungkan rakyat, bangunlah kalian, tolak keputusan tersebut. Nyan harapan kamoe. Tujuan kamoe piléh wakil kamoe ialah untuk menyuarakan aspirasi, suara, dan hak kebutuhan kami rakyat. Kon jak im Teungku, jak upi-upi éh karet inan kon. Meunyoe nyan-nyan lagu Teungku, seumur masa Teungku pemimpin nyang tapiléh selalu dalam keadaan rugi, tidak membawa manfaat kepada nanggroe, bangsa geutanyoe nyang mulia, rakyat dan kepada agama. Nauzubillah. Makanya ureuëng syiek lôn taingat keu dosa. Tamoh beukayém sira takhém-khém geubri bala lé Allah. Hana peue tameuria-ria. Aceh nyoe kon geujak peugét konser keunoe. Kon geujak meuria-ria untuk meuseunang-seunang Teungku. Peue cit, beuseuring taingat Allah, taingat kepada dosa yang nantinya akan kita pertanggungjawabkan kelak di hadapan Allah. Hanjeuet tajaweueb mi meutuah. Kôb le dosa geutanyoe uroe nyoe, ilôn hana lôn peugah keu droeneuh. Nyoe teungoh lôn hayati, teungoh lôn renungkan berapa banyaknya dosa yang pernah kita kerjakan. Peu kheueh ka lheueh tataubat kepada Allah atawa gohlom mi? Pajan lom tataubat mi meutuah, roh na neubri keuseumpatan udeb lé Allah. Nyoe keuseumpatan na bak jaroe geutanyoe maséng-maséng untuk menentukan sikap. Tapi lôn kalon rayeuk Aceh nyoe Teungku, rayeuk keu jroh ukeue. Meunyoe na pikeran-pikeran droeneuh hai para peumimpin untuk neuneuk peujroh naseb dan kehidupan para rakyat, lôn harapan Teungku, harapan lôn, apapun yang kalian inginkan, laksanakan. Jagalah syariat agama Allah, jagalah keuutuhan persaudaraan di Aceh. Bék ngon gara-gara meureubot jabatan nyang mupake sabe bansa neukaséb, kaséb. Malée geutanyoe Teungku, malée teuh. Malée deungon nanggroe luwa. Bék isi preuk eumpeuen Teungku meutuah, denoe tameukab sabe bansa teuh. Jameun lam uteuen Teungku bagaimana kompaknya. Geutanyoe jameun teuh lam uteuen kiban kompak. Pakon uroe nyoe watée kana nikmat rakyat sang-sang hana deuh bak mata geutanyoe. Jameun nyang peuseulamat tanyoe rakyat, nyang keunong tapak PDL rakyat. Neuingat hai para peujabat, neuingat. Nyoe lôn suarakan ateueh keinginan dan peukheun suara daripada rakyat Aceh, bukan dari pribadi lôn tuan. Lôn pun keunong seupôt di jameun Teungku, watée kuingat nyan icah kutikée. Teungoh-teungoh malam mangat taé, arwah abi lôn teungoh beungoh uroe raya iculék Teungku. Brat peudeh. Ka lôn ceurita bak bapak nyoe bunoe. Nyoe beungoh uroe raya iculék. Ho tamé Teungku. Teuneuk meuuroe raya mangat na meurasa tan ayah teugadôh. Hana meuho Teungku. Untông pih watée nyan na tim dari Kostrad, ya, komandannya, göt Teungku, item bantu Teungku. Ibi ultimatum kepada pos-pos nyang na terdekat inan, 4 jeuem harus balik. Insya Allah selamat ureuëng syiek lôn Teungku. Teuingat that lôn. Abang lôn payah balap. Le that kasus-kasus meunoe nyang payah taseumiki. Bahkan taulang memori-memori penyiksaan ataupun konflik di Aceh, ya Allah, seolah-olah kita tidak bisa terima. Ngon perdamaian seolah-olah belum bisa menutupi rasa luka dan sakit perih air mata bangsa Aceh gohlom tertutupi. Ho ka droeneuh para pejabat, sampai até neukalon ié mata kamoe rakyat lagée nyoe. Peue peureulée kamoe meungemis-meungemis bak droeneuh lagée asée nyang preh tuleueng? Nyoe nyang awak droeneuh harapkan? Peue nyoe nyang na lam ulée awak droeneuh sijaweueb? Maka sigoe teuk harapan kamoe, wahai para peumimpin Aceh, neutreun u gampông-gampông, bék neubiarkan lé uroe nyoe peureuté-peureuté pancuri meurajalela Teungku. Han meuteumé hak-hak kamoe rakyat Aceh. Ureuëng syiek lôn, karab siteungoh buleuen Maulud gohlom peureunah lôn peugah haba lagée nyoe Teungku, beuh gohlom. Mantong lôn atô durasi-durasi dan bahasa lôn atô that mi bék gasa. Tapi sang seolah-olah ka lagée terpanggil untuk lôn sampaikan atra nyoe. Karena watée lôn kalon Teungku, lôn harap bak-bak nyang laén Teungku, hana sigoe geusampaikan. Terpaksa Teungku lôn sampaikan lagée nyoe. Walau untuk ancaman ateueh lôn, tapi tidak apa. Harapan lôn tuan kepada rakyat, masyarakat, gurée dan para alim ulama Aceh, doakan. Selagi yang saya sampaikan itu ikhlas karena Allah untuk kemaslahatan rakyat.